Kodi nkhondo pakati pa Russia ndi Ukraine ikuyenda bwanji? Russia yakhala ikunena mbuyomu kuti Zelensky ndi mwana, palibe chimene angachite, komanso asilikali ake oposa 125,000 aphedwa miyezi isanu yapitayi. Komabe Zelensky ndi NATO amatsutsa zimenezi ponena kuti inali propaganda. Kuyambira mwezi watha ku Ukraine kunali chipwirikiti pamene anthu ena anayamba kutsutsana ndi Zelensky. Gulu lina limafuna kuti nkhondo imeneyi ithe, pamene ena amafuna kuti ipitirire. Mwachitsanzo, pali meya wina wa Kiev City, Vitali Klitschko, miyezi iwiri yapitayo anatsutsa zimene amanena Zelensky kuti nkhondo ikuyenda bwino. Iyeyo anatsindika ponena kuti Russia ndimene kuwina. Atayankhula mawu amenewa, Zelensky ndi anzake anabwera poyera ndi kutsutsana naye. Zingati mmene kulili kumayi kuno, achakwera sakuyendetsa bwino chuma cha dziko. Ndiye Peter Mutharika abwere ndikupangitsa press conference ndikunena kuti chuma sichikuyenda bwino. Ndi akumkuyu apite pawayilesi nkunena kuti ayi Mutharika atakunenera izi chifukwa ndosutsa boma. Ndi mmenenso zinachitikira kumeneko ku Ukraine, nkhondo sikuyenda bwino. Ndiye Kiev Mayor Vitali Klitschko amene amachokera chipani chotsutsa, ndiye mwezi watha wakhala kufotokoza ndithu miyezi iwiri yapitayo kunena kuti nkhondo itu Russia ikuchita bwino, yayanda madera ambiri, tikuphesa anthu osalakwa, komanso Ukraine ikuluza. Zelensky amati akamva mawu amenewa amauza anthu kunena kuti Vitali Klitschko akuchokera ku chipani chotsutsa ndipo akulankhula zimenezi chifukwa cha mkwiyo. 2 weeks ago, mkulu wa asilikali ku Ukraine General Valery Zaluzhnyi anabwera poyera ndi kulula kuti nkhondo sikuyenda bwino, asilikali ambiri aphedwa, komanso Russia ikuchita bwino kwambiri. Mwachidule ndikuwuzeni kuti pamene akuluakulu ena ku Ukraine amavomereza kuti Russia ikuwina, Zelensky, NATO, America, BBC komanso Jazira amatsutsa nkumanena kuti Russia ikuvutika ndipo Ukraine zikuyendera. Ndiye dzulo Zelensky wavomereza yekha ndi pakamwa pake ponena kuti alibe mphamvu zokwanira zogonjetsera Russia, komanso mayiko amene amadalira powathandiza zida za nkhondo asiya kupereka. Apapatu zili ngati anthu awiri akulana mitima, ndi anthu awasiya kuti tazimenyanani, amenyana ndi kutopetsana ndipo wamkulu waoneka. Ndime zili pamenepa. Poyambirira, Vitali Klitschko amene ali meya wa Kiev anauza anthu kuti Ukraine sikuchita bwino pa nkhondo. Zelensky anatsutsa. Kenaka mkulu wa asilikali nkhondo 2 weeks ago anali naso chimodzimodzi kunena kuti nkhondo sikuchita bwino kumbali ya Ukraine. Zelensky amatsutsabe. Ndiye panopa dzulo lomweli Zelensky wanena yekha ndithu kunena kuti alibe mphamvu zokwanira zogonjetsera Russia, komanso mayiko a America ndi NATO asiya kumuthandiza. Umenewu ndi umboni wokwanira kunena kuti Russia ikuchita bwino. In addition, meya wa Kiev City dzulo anayankhula mawu onyoza Zelensky akuti ndi dictator. Tikamvetsera bwino zimene zikuchitika kumeneko, ndi umboni wokwanira kuti Russia ikuchita bwino ndipo Ukraine zikuwavuta. Panopa tipite ku Gaza. Nkhondo pakati pa Israel ndi gulu la Hamas ikuyenda bwanji? Dzulo lomweli Benjamin Netanyahu wanenetsa kuti sasiya kumenya nkhondo pokhapokha atanyenyeratu gulu limeneli. Komabe President wa France Emmanuel Macron wachenjeza Israeli kuti isamale kwambiri chifukwa zikhala zovuta kugonjetsa Hamasi mkanthawi kochepa. Akuti nkhondo imeneyi ikhoza kutenga zaka 10 kuti ithe. Nayenso Lloyd Austin nduna yona zachitetezo ku America wapempha Israeli kuti isiye kupha anthu osalakwa
chifukwa akapitiriza akhoza kuluza nkhondo. Apapa chimene iye akutanthauza, taona asilikali a Israeli akulowa m'matauni a Gaza polimana ndi Hamas. Nthawi zambiri akumapha anthu osalakwa kuwaganizira kuti ndi amembala a gululo. Zimenezi zikupangisa anthu kukhala ndi mkwiyo, komanso ena akumajoyina gulu la Hamas ndi kumalimbana ndi Israeli. Zimene akuchita Israeli tinazionapo ku Iraki komanso Afghanistan. Asilikali a America amalowa m'matauni komanso m'midzi ndi kumapha anthu. Nthawi imeneyo America imalimbana kwambiri ndi ISIS komanso Taliban, ndi amapita m'midzi komanso m'matauni. Akapeza anthu kumene kukuta kupanga matukutuku amawapha, kwaombera ndi kuwapha. Mapeto ake anthu anawukira ndi kukhala mbali ya zigawenga. Pamene ndikunena pano, Taliban inatenganso ulamuliro wa Afghanistan chifukwa chothandizidwa ndi anthu. Komanso America ngakhale inagonjetsa Saddam Hussein ku Iraki, inatha mphamvu, anthu samayikondanso dziko la Iraki. Ndiyebe mkulu ameneyo Lloyd Austin, Defense Secretary ku America, walangiza Israeli kunena kuti singawine nkhondo imeneyi chifukwa chopha anthu osalakwa. Kumbukirani kuti malangizo a mkulu ameneyu ndi apamwamba. Iyeyu anali msilikali ku America, wamenyapo nkhondo ku Iraki. Akunena zimenezi through experience, sizongolota yayi. Ndiye wauza Israeli kuti inuyo mukapita ku Gaza ndi kulowa m'matauni ndi kumapha anthu, mudziwa kuti nkhondo imeneyi simuwina, chifukwa anthu adzakwiya, adzalowa gulu la Hamas ndi kuyamba kumenyana nanu. Komanso president wa ku France tamumva kulankhula kuja ku Dubai dzulo, anena kuti Israeli ngati ifuna kugonjetsa Hamas idikire zaka 10, ndiye kuti nkhondo imeneyi pamene yamba pano itenga zaka 10 kuti agonjetse Hamas, sizikhala zophweka yayi. Ngakhale panopa kuli ceasefire, dziwani kuti nkhondo imeneyi ikupitirirabe. Loweruka lapitali asilikali awiri a Israeli aphedwa ku Gaza pamene amalimbana ndi Hamas. Boma la Israeli latulutsa mayina a asilikali ophedwawa. Pali Sergeant Major Brandes komanso Sergeant Escharo Sada. Asilikali awiri amene ndatchulawa anaphedwa loweruka ku Gaza. Pa tsiku lomweli asilikali a Israeli anakwanisa kupha komanda wamkulu kwambiri wa Hamas, Wissam Farat, amene ndi mmodzi wa akuluakulu amene akoza chiwembu cha pa 7 Oktoba. Ndiyebe Israeli yamupha kugwisa ntchito airstrike. Nthawi zambiri tikamanena kuti nkhondo ikupitirira ku Gaza, sikuti tikuopseza anthu amene apita aja yayi, koma this is reality. Asilikali akuphedwa, nkhondo ikupitirira, komanso tamumva Prime Minister Benjamin Netanyahu akunena poyera kunena kuti iye isasiya kumenya nkhondo. Nkhondo imeneyi ipitirira mpaka tagonjetsa Hamas. Ndiye zachidziwikire kuti sikuti zikhala zophweka. Nkhondo ikhala kumenyedwa zaka zobwerazi. Nkhondo kumene kuchasimata. Komanso taona kumbali ya kumpoto kwa Israeli, kumene kuli Lebanon, kuliso gulu lotchedwa Hezbollah limene likufuna kuyamba nkhondo ndi dziko la Israeli. Benjamin Netanyahu wanenetsa dzulo kunena kuti inu a Hezbollah mukangoyamba nkhondo ndi ife, mudziwiretu kuti titumiza asilikali ku Lebanon ndipo ikhala nkhondo yopsa kwambiri. Mwachidule chiyambire nkhondo imeneyi pa 7 Oktoba, Hamas yakwanisa kupha asilikali a Israeli 396. Ena mwa asilikali ophedwawa ndi akuluakulu a nyota zawo. Mwachitsanzo, Colonel Asaf Hamimi, komanda woyang'anira Gaza, anaphedwa pa 7 Oktoba, ndipo mtembo wake ukusungidwa ndi gulu la Hamas kufikira lero. Chimene anachita a Hamas amenewa, anamupha mkulu ameneyu kumuombera ndi kumupha, ndikutenga mtembo wake ndikuwutulusa ku Southern Israel ndikuwubisa mu tunnel. Tunnel ndi njira zija zapansi, ndiye awubisa kumene kusunga panopa. Israeli kuyesera kwambira ndi Hamas kuti atuluse mtembo umenewu, koma Hamas yanenesa kuti sautulusa. Palinso Colonel Ryan Barra, mkulu wa asilikali ku Israeli amene amayang'anira Judea ndi Samaria Division, anaphedwanso pa 7 Oktoba. Colonel Roy Leve komanso Colonel Jonathan Steinberg
onsewa anali akuluakulu ankhondo ku Israeli amene anaphedwa ndi Hamasi pa 7 Oktoba.